See väljaheitmine näidend on üsna keeruline igas mõttes, et keeruline ka kunstniku jaoks. Et, kui ma seda lugesin, siis mulle tundus, et kuna seal on nii palju erinevaid tegevuskohti, et see on nagu hästi filmilik, kõik need hüppamised erinevate tegevuskohtade vahel need toimuvad nagu poole lause pealt, muutub üks koht teiseks. Ja kuna autor on sinna sisse kirjutanud konkreetsed kohad Londonis, mitte nii-öelda abstraktsed kohad nagu mets või midagi sellist, vaid konkreetsed tänavad, konkreetsed hooned, siis ma otsustasin, et oleks hea, kui ma käiksin Londonis ja vaataksin need järgi. Et kui ma varem olen Londonis käinud, siis ikka nagu turist, et vaadanud nii-öelda neid vaatamisväärsusi. Et siis see kord ma käisin siis mööda neid näidendi tegevuskohti, vaatamas nii-öelda seda Londoni seljatagust. Ja just see neljas tsoon, milles siis näidend nagu põhiliselt kirjutab, või noh, kus see, need näidendi kohad põhiliselt on, oligi nagu selle kujunduse aluseks. Et mulle hakkas väga meeldima see brutalistik arhitektuur, mis seal valdav on selline toores betoon ja just selline räämas esteetika. Et see brutalistik arhitektuur ongi, no, tähendab seda, et interiör seguneb eksteriööriga ja see tundus nagu sobivat meile ka, et me mängime siseruume nii-öelda väliseks kohaks ja vastupidi, et selle nagu võtsin aluseks. Kõige huvitavam võib-olla oligi see, et mulle endale hakkas väga meeldima see selline nii-öelda võib-olla kole esteetika või selline nii-öelda ilustamata pildid. Et ma käisin Londonis ka ühel fotonäitusel, fotograf Smiler, kes elas ise 90-ndatel Londonis kvottides. Et tema on nii-öelda sellised mustvalged jõhkrad ja samas ka ilusad pildid oli nagu ka selle esteetika aluseks, et palju ka valguses võtsime nagu sealt. Et võib-olla jah, selle nii-öelda nagu loomine oligi kõige huvitavam. Et selle põhjal siis nagu see on nagu huvitav näidend selle poolest, et ta on kirjutatud nii hästi, et seda põhisõnumit nii-öelda üheselt sõnastada ei olegi nagu õige, aga igaüks, ma arvan, võib nagu selle ise leida. Et minu jaoks see põhisõnum või see kese on nagu võib-olla inimese hing või see, et on võimalik elada ka nii-öelda väljaspool ühiskonda. Väljaspool mingisuguseid tavareegleid, mida me oleme harjunud pidama nagu elementaarseks.